Ni sa bula vinaka tale na luve ni Kalou ena mataka nikua. Ena dua tale na mataka ni siga vou. Na mataka e vakavoutaka tale kina na Kalou na nona loloma vei keda. Domo tiko yani veikidavaki na vatavata ni veiqaravi oqo, ka da mai veisemati tiko kina ena veimataka mai na 5 ki na 6 na kaloko. Ni bula vinaka na luve ni Kalou. Kila ni na marautaka na loloma ni Kalou ena mataka nikua. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka. Ena vanua ni sema tiko mai kina, ena veikoro ni cakacaka, ena noda veikoro vakaitaukei, mai na loma ni vanua, na veibaravi ni veiyanuyanu, kei kemuni tale ga ni sema tiko mai ena veivanua tani ni sa lai qaravi itavi tiko kina. Kidavaki kemuni vakavuvale ena mataka nikua ena loloma ni Kalou. Ena vatavata ni veiqaravi oqo ena noda na mai veiwasei tale ena nona vosa. Ia daumaka meda na wilika ena mataka nikua na Same era dau vulica na Isireli ena mataka ni siga Vakaraubuka. Na ika93 ni Same. Kaya tiko vaqo: Sa lewa ga ko Jiova, sa ukucavu vakatui ko koya, sa vakaisulu ko Jiova ena kaukauwa, io, sa vauci koya kina, me vakataudeitaki ko vuravura, me sega ni yavala rawa. Sa tudei mai na gauna makawa na nomuni tikotiko vakaturaga, mo ni sa sega ni tubu, mo ni a bula tiko ga. Totoka na matai kei na karua ni tikina oya, Same ena mataka nikua. Ka vakabauta ni vakarautaki keda kina na Kalou ena noda veiwasei ena mataka oqo. Bera ga ni da na toso na noda ituvatuva ena mataka nikua, eda ka daumaka. Vanua eda veisemati tiko mai kina, me lou wale ga na uluda, da vakavinavinaka vua na Kalou. Kemuni saka na neimami Kalou, na neimami vakabula, na neimami uluvatu, na neimami drodro, na neimami vale tabu. Na Kalou sa tiko vata kei keimami, na Imanueli, na Kalou ni vosa ni yalayala. Keimami laveta saka ni neimami vakamolimoli, neimami vakavinavinaka ena mataka nikua, ena dua tale na mataka ni siga vou. Rawa saka ni keimami mai sema ena vatavata ni veiqaravi oqo, na duidui ni vanua keimami dui bula voli kina, keimami dui tiko voli kina ena mataka nikua, Turaga, duidui na draki ni bula keimami lako curuma. Ia keimami duavata na mataka nikua me laveti na vakavinavinaka vei koya, na Kalou cecere, na Kalou dina duadua ga, o koya era cuva kina o lomalagi taucoko, mera kaya, sa dodonu, sa dodonu, sa dodonu ko Jiova ni lewe vuqa. Vinaka vakalevu Turaga nomuni sa mai waraki keimami ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Ka keimami sa tataunaka kina na nomuni vosa tabu, keimami na veiwasei kina na mataka oqo, Turaga. Nomuni vosa e ka vakatabui, ka sega na vakanananu vakatamata, e sega na vosa vakatamata e rawa ni vakamacalataka rawa na kena titobu, na kena cecere, na kena rabailevu. Ka keimami gadrevi kemuni duadua ga, na Kalou levu na Yalo Tabu, me tuberi keimami vakamalua ena dina ni nomuni vosa ena mataka saka nidai. Ni vunitaka na domo oqo ena mataka nikua me keimami na rogoci Jisu duadua ni vosa vei keimami. Nanumi ira era sega soti ni ra kalougata vakataki keimami. Oti tiko beka ena tauvimate. So sa mai biuti ira na nodra daulomani ena vica beka na siga sa oti, se na mataka beka nikua. Sa masu, Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni. Masuti kemuni na dau ni veivakacegui, ni na sobuta na nodra dui bula na nomuni vakacegu ena mataka nikua. So era gadreva tiko, Turaga, na liga katakata nei koya na vuniwai levu ena mataka nidai. Kerei kemuni na Turaga mo ni ia ni veivakabulai. Nanumi ira dau ni veiqaravi ena mataka nikua ena vuku ni mate e veitauvi. Solia ga tiko na me bunolo mai ni o Viti. Kerea na Kalou ni solia na yalo ni dau veiqaravi. Masuta, Turaga, na nomuni veiliutaki ena neimami matanitu lomani. Vei ira na dau ni veiliutaki na veitabana duidui eso. Cabora na nodra bula vei kemuni na Kalou me yaco na nomuni lewa me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Ni vosota ni mai bula druka ena mataka nikua. Keimami kere loloma vei kemuni ni keimami gadreva na bula veisau, e dua na bula vou, ena dua tale na ilakolako vou. Keimami masu ena mataka nikua, sega na vu dua tale na yaca, ena vuku i Jisu duadua ga na neimami vakabula. Amen. Amen. Vinaka. Amen. Vinaka vakalevu. Kila ni da sa veiwasei tiko mai ena vica na gauna sa oti, vakabibi ena macawa oqo. Ka da sa donumaka mai oqo na ika10 ni lesoni vakarautaki vei keda ena vuku ni macawa oqo. Na vakacegu ena Siga Tabu. Na vakacegu ena Siga Tabu. Kila ni vica na macawa oqo eda veitalanoataka tiko na iulutaga levu me baleta na Siga Tabu. Vinaka vakalevu vei kemudou na, vei keda na veisemati tiko qo ena Muaira, tou sema tiko vata kei iratou mai na wasewase e loma. Vata sara kina vei ira na sema tiko mai Vanua Levu. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka. Na vakacegu ena Siga Tabu. Siga Tabu, vakacegu. Eda sa na veiwasei tiko ena mataka ni siga Moniti, eda sa raica tiko kina na ibalebale ni Siga Tabu, ka vu vakacava na Siga Tabu, o cei e vakavuna na Siga Tabu, na cava na inaki ni Siga Tabu. Kila ni sa matata vakavinaka vei keda oya na kena kunekunetaki na ka me baleta na Siga Tabu. Ena tou na tomana na noda veiwasei ena mataka nikua ena vica tale na veirarama levu eso ka vakabauta ni na vakarautaki keda tiko yani ki na veiwasei ena noda dui kalasi, noda dui soqosoqo lotu, ena vatavata ni veiqaravi vata vaka oqo ka vakarautaki vei keda. Dua ga me wasea na nona vakanananu me dolava kina na noda veiwasei ena mataka nikua. Kila ni tou sa raica oti tiko na siga ni vakacegu, Siga Tabu kei na veibuli, na noda rekitaka na galala e soli vei keda. Au vakaraitaka tiko ena vica na gauna sa oti na totoka ni veibuli e vakayacora na Kalou vei keda na tamata tabu saka yani. Na ituvatuva e lako curuma o lomalagi me rawa ni mai laurai kina e dua na ka bula me vaka sara toka ga oqo na kena irairai. Rawa ni vosa tiko yani vei kemuni, rawa ni da veirogoci domo, rawa ni da veikilai vosavosa. Ka sa i koya oqo na irairai ni Kalou levu oqo. Kau marautaka tiko na vakanananu e kaya na tamata ni Kalou. Kaya na tamata ni Kalou o Tevita. Se cava sara tiko mada oqo na tamata mo ni dau nanumi koya kina? Se na luve ni tamata mo ni dau talevi koya tiko mai kina? Eda buli me da lailai sobu ga vakalailai vei ira na agilosi. Ka vakabauta ni da vakavinavinaka vua na Kalou na ibulibuli ni ligana, ibulibuli uasivi ni ligana. Ka da sa raica tale ga ena noda veiwasei sa oti ni dua na ka e duidui mai kina na tamata mai na veika buli tale eso, ni bulia o koya e dua na mona, dua na tiki ni yago cecere me rawa ni dau vosa tiko mai kina vei keda se vakacava. Ka biuta kina o koya e dua na ka e vakatokai tiko na vakatulewa. Kila ni mai ena vuku ni vakatulewa oya kei na galala e solia na Kalou, kila ni da veiwaseitaka tiko na tou lesoni mataka nikua, na ka me baleta na noda sokalou vua na Kalou ena loma e galala. E dina ga ni a buli Atama vata kei Ivi mai na qeteqete ni ligana. Oti ya sa qai biuta vata vei rau na vakatulewa me rau marautaka na galala ni rau qaravi koya tiko. Ena nodrau mai bula voli tu ena dua na koro turaga, dua na capital. Vakanakava na veiyau, na veivatu talei. Amen. Cokonaka vata dua na kena uciwai. Au vakaraitaka tiko ni nodatou veiwasei sa oti. Gauna ya sega ni tau na uca, qai mai tau vakadua na uca ena gauna ni Noa, se vakacava? Ia era bula vakacava tu na ka bula? Meda raica kina na veivakurabuitaki ni Kalou levu oqo. Ia sa rauta me biuta vakatikitiki sara ga na Kalou e dua na siga ni da rai lesu, eda na raica tu ga kina na Kalou oqo kei na nona, na cecere ni nona veibuli, se vakacava? Emeni. Kila ni vica na engineer, vica na matai eda sema vata tiko na mataka nikua ra kila ira na bibi ni kena biu vata e dua na ituvatuva, e dua na plan, lako vata kei na kena design. Ni vosoti au, sa vakayagataka tiko na vosa vakaperitania. Mai na dua na ituvatuva levu ki na dua na, dua na ka e vakatokai vakaperitania ni design, me laurai kina na matailalai ni veika me rawa ni coka na ituvatuva levu. Ia da qai raica lesu ni mai vakamuri na design oya, da qai raica kina na veivakurabuitaki ni veika e kauta mai. Ia totoso vaka ena noda rekitaka na galala. Dua e gadreva me wasea na vakanananu ena vuku ni galala oqo. Dina ga ni Kalou eda qarava, e lewa na veika kece ga, e solia tale ga o koya na galala vei keda. Dua e gadreva me wasea na vakanananu ena vuku ni noda rekitaka na noda galala ena vuku ni Siga Tabu. Tou raica mada na Vakatekivu na wase 4. Vakatekivu ena wase 4. Soni, kerekere ni wilika mada vei kedatou na nodatou tikina ya. Vakatekivu na wase 4, na tikina e 7. Vakatekivu na wase 4, ena tikina e 7. Kevaka ko sa caka vinaka, ko na sega ni vinakati, ko na sega li ni vinakati? Ia kevaka ko sa sega ni caka vinaka, sa koto na ivalavala ca mai na katuba. Ia ena qaravi iko ko koya, ko na lewai koya tale ga. Naka, dua na veitalanoa e yavutaki tiko ena itukutuku oqori. O cei e vosa tiko vei cei ena itukutuku oqo? Da raica na wase 4 oqo, na kena mai basika na revurevu ni vakatulewa koya e vakayacora mai o rau na Vuda. Se vakacava? Sa oti e bogi vica, sa kauta mai ko Keni e so na vuata ni vanua me imadrali vei Jiova. Ko Epeli tale ga sa kauta mai e so na ulumatua ni nona sipi ka so na kedra uro. A sa vakadonui Epeli ko Jiova kei na nona imadrali. Da raica na tikina oqo. Bera sara na kena lai vakavatukana e dua na ituvatuva. Sega soti ni tuvatuva vinaka. Eda qai raica na nona vosa na Kalou vua na cauravou oqo. Koya sa vakaraitaka rawa vei koya na nona leqa, se vakacava? Dua na taro au via taroga vei keda mataka nikua, cava sega ni takoso kina na Kalou me tarova na ka oqo, me tarova na kena lai yaco na labo ya? A cava nomuni vakasama? Gauna sa yaco kina na vakacabo isoro, raica o koya na matai Keni e sega ni marau. O kila ni vodoki koya e dua na yalo kaukauwa levu. E kaya na tikina oqo, ia kevaka ko sa sega ni caka vinaka, sa koto na ivalavala ca mai na mata ni katuba. Mata ni katuba. Mata ni katuba. Ena qaravi iko ko koya. Ia, ena qaravi iko ko koya. Ia ko na lewai koya tale ga. Vakamacala tale tiko na bibi ni vakatulewa, se vakacava? Kei na galala ni digidigi. Kaya vaqo, kevaka ko sa sega ni caka vinaka, ena lai waraki iko tu mai mata ni katuba na ivalavala ca. A cava kena ibalebale? Kevaka sa koto e mata ni katuba e dua na ka, a cava kena ibalebale? A voleka. Voleka? Kena ibalebale nomu na mata ni katuba, o koya ni curucuru, se vakacava? Nomu na gole i tuba, nomu na curu mai. O koya ena cava? Ena tiko vata kei iko. Ka au raica tiko na tikina qo. Ena vuku ni vakacabo isoro vaka me tiko e loma, vaka e loma ni vale. Na bogi da raica tiko dua na iyaloyalo ena Luke. E? A laurai tiko kina na gone cidroi. A tiko i loma ni vale, qai digidigi o koya me lako i, me lako i tuba. E? Mai na dua na vale cecere dau vakatoka me vaka e dua na vale ni tui, dua na palace beka. A qai siro sobu o koya me lai vaqara tale e levu na vale. Qai lai tini sara o koya ni sa sega na cava? Ni sa sega na vale. E? Dua na vakatulewa vakayacora na cauravou ya. Via vakatoka kina na vakatulewa vakayacora qo kina. Sa dua na ka bibi na noda ciqoma na nona veivakatavulici na Kalou ena noda bula, se vakacava? Kevaka e sega, Qasenivuli, au vakaraitaka mada ga dua na vakasama. Mai, Soni. Da vakavinavinaka ni na nona sa tekivu laurai e matana na nona cata na tacina. O Atama vata kei Ivi rau, e sega ni yacova rawa na nodrau vakanananu. Kevaka e yacova rawa na nodrau vakanananu, keirau a siro sobu vei rau na veitacini, ka vakaraitaki vei rau na gaunisala dodonu me rau na muria, me rau na vakabulai kina. Ia koya qo e vakaraitaka tiko na tikina qo vei kedatou, ni a siro sara ga mai na Kalou, qai mai tukuna vua na nona malumalumu. Kila, na nona kauwai na Kalou ena ikalawa sa tekivu cavuikalawa kina kei na nakinaki ni lomana, na nanuma ni lomana. Sa nanuma kina o koya me vakayacora na lomana, baleta ni sa sega ni ciqomi na nona isoro. Qai siro mai na Kalou. Ni oti ga na tikina ya, sa tarava sara ga mai na tikina na nona sa nakita. Kila, e dua na digidigi, na galala ni digidigi. Au qai vakasamataka tiko, rau veisemati vakacava vata kei na vakanananu e tiko, e koto ena Siga Tabu, ena siga ni vakacecegu, e? Na kena vakatabui na Siga Tabu. Na isema cava e tiko ena digidigi a vakayacora o Keni, na nona lai labati Epeli, kei na digidigi, na galala ni digidigi e tiko vei keda, me da rokova kina na Kalou. Qo ni oti na ivalavala ca eda vulica tiko mai na vica na siga sa oti, ni na kena rokovi na Siga Tabu, kena maroroi tiko na siga ni vakacecegu, ni bera ni mai basika na ivalavala ca. Ia qo sa yaco oti na ivalavala ca. Eda sa raica kina na digidigi ena taudaku ni ivalavala ca, na kena sa mai basika na ivalavala ca ena dela ni vuravura. Ia eda vakavinavinaka ni galala ya e soli tiko vei keda. Na digidigi ya e se tiko vei keda. Au qai vakananuma tiko na galala ni digidigi qo, dina ni sa mai druka na tamata. Dina ni sa mai cemuri laivi o Atama vata kei Ivi mai na kau ni bula. Sa mai sogolati vei rau na kau ni bula. Eda vakavinavinaka na nona veikauwaitaki na Kalou, kei na nona kauwai tiko ki na ibulibuli ni ligana, na nona laiva tu na nona siga ni vakacecegu, me rawa kina vua na tamata me vakananuma e levu na veilesoni e koto kina, eda rawa ni tomika. Na nona raica lesu na nona veibuli, na nona raica lesu na nona veisereki mai na veivakabobulataki ni valavala ca. Ka lako curuma tu mai na iVola Tabu taucoko ena nodra gauna na peteriaki ena iVola Tabu, na kena laveti tiko mai na galala vata kei na vakanananu ni nona siga ni vakacecegu na Kalou. Na vakalevu, qasenivuli. Na vakalevu, na vakalevu, Soni. Da raica na tikina qo, kevaka semata lesu tale ena wase 3 tiko ga ni Vakatekivu, ena gauna a soli kina na itotogi, ena vuku ni revurevu ni valavala ca. Ena 3, tikina e 15. Ia kau na vakaveilecayakitaki kemudrau kei na yalewa, kei na nomu kawa, kei na nona kawa, ena butuqaqia na ulumu ko koya. Ia, ko na qaqia na cava? Na bukubuku ni yavana. Dina ga ni na qaqia tiko o koya na bukubuku ni yavana. Mai yaco qo na vei keda ra kawa ni yalewa. Ia ena cava? O iko butuka tu na cava? Butuqaqia toka na uluna, se vakacava? Na inuinui vata ya e tukuni qo vei Keni ke. E dina ga ni na waraki iko nomu ivalavala mata ni katuba. Qai tukuna o koya. Qai tukuna sara ga mai na Kalou vua na cauravou qo. Ia, ena qaravi iko o cei? Ko koya, ko na lewai koya tale ga. E dina ga ni sa kunekunetaka tiko na ivalavala ca ena nomu gadreva mo lai labati tacimu. Ia e rawa ni o cava? Tukuni, ko na lewai, ko na lewai koya tale ga. O iko rawa ni o lewa, se vakacava? Levu na vakatulewa dau basika mai vei keda. E sega ni vaka na loma ni Kalou. Sa veitalanoa sara tu ga qo. O koya ena inuinui, koya e rawa ni vukei keda meda qaqa mai na noda ivalavala ca ka sa yalataka rawa o koya, se vakacava? Dua e gadreva tale me wasea na vakanananu. Ka semati keda na vakanananu oqo ena itukutuku me baleta na bobula ka tiki tale tu ga na noda lesoni na mataka nikua. Nona qai lako na cauravou oqo, lai yaco na veivakamatei oya. A bobula na nona vakasama ena vuku ni valavala ca sa vakayacora, se vaka. Vaka ga na ka rau cakava na Vuda ena wase 3 ni Vakatekivu, ena wase ga e muri. Gauna sa lomalagi kina nodrau vakasama, cava sa basika vei rau? Rau sa vuni, se vaka. Eda vakavinavinakataka ena rarama ni tukutuku oqo ni basika mai na Siga Tabu, eda mai sota sara tu ga vata kei koya na dau ni veivakacegui. O koya na vakacegu vakataki keda ka na rawa ni sereka na ivau ka vauci keda tiko mai ena dua na macawa me rawa ni da lako ena galala, se vakacava? Ena dua kina dua tale na ilakolako vou. Joni na wase 4, tikina e 34. Joni na wase 4, ena tikina e 34. Brother Sapu, ni se tiko qori? Joni na wase 4. Joni na wase 4, tikina e 34. Kerekere, kerea ni wilika mada vei keda. 4:34. Sa kaya vei ira ko Jisu, Qau kakana meu kitaka na loma i koya sa talai au mai, ka meu vakaotia na nona cakacaka. Joni 14:34, e? Joni 4:34. 34. Io. Da raica na itukutuku, e dua na vosa ni yalayala e toka i keri, e vakaraitaka toka o Jisu i keri. Nona lako mai o Jisu me mai ia vei keda na inaki ni nona lako mai o Jisu. Qau kakana meu kitaka na loma i Tamana. A cava na loma i Tamana eda kaya, raica na tikina qo. Vosoti au. Mai na tikina qori, ena ka e vakaraitaka o Jisu, a cava na qau kakana ko e kaya tiko qori o koya. Semati keda ki na wase 8, ena wase 8 na tikina e 34. Mai na tikina e 33. Era sa kaya vua, oi, keimami na kawa i Eparama, ka sega e dua keimami a bobula kina ena dua na gauna. Ko sa kaya vakacava, dou na sereki? E? Ko sa tiko o koya vei ira na ivakavuvuli. E? Vei ira na qase ni lotu ena gauna oya. Ka sega ni taura rawa o ira na vakanananu e vosa tiko kina o Jisu, se cava sara mada e mai cakava. E? Ra lecava o ira e vosa tiko kina qo vei ira ni ra vesuki tu. Ka lako mai qo o koya, na inaki ni nona lako mai me mai veisereki. Tikina e 34, e kaya tiko na tikina qo. Sa kaya vei ira ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya yadua sa ivalavala ca sa bobula ki na cava? Ki na ivalavala ca. A sa sega ni tiko vakadua e vale na bobula, na Luvena sa tiko vakadua. Da raica kina na itu rarama ni talanoa ni koya na gone cidroi ya. Sa lai yaco na gauna, sa lai diva tale tu o koya me vaka mada ga me dua na tamata cakacaka i nodratou vale. Na kena o koya, au na ia, meu na lesu tale i vale. Vo na kakana mai vale. Ia oqo sa mai cava? Sa mai walokai voli. Ia kaya na itukutuku qo, na bobula, o koya e sega ni taukei ni vale, se vakacava? O koya e tamata cakacaka. E sega ni dua na ka e lewa. E tukuni vei koya me toso, tukuni vei koya me lako, tukuni vei koya me qarava na itavi. E kau tani vei koya na galala, se vakacava? E kau tani vei koya na galala. Da raica tiko na bula ni Keni me vaka e talanoataki tiko ya na wase 4 ena Vakatekivu. Ni sa digitaka o koya me vakayacora ivalavala ca na lomaleqa ni lomana, se vakacava? E rawa vakacava ni sereki na icolacola ya? Vaka e vakaraitaka tiko mai o Joni ena nona Siga Tabu na Kalou. E? Da raica na tikina e 36, ena wase 8 tiko ga qori, tikina e 36. Kaya mai, ia kevaka ena sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki vakaidina. E? E. Da lotu tiko, da nanuma tiko keda ni, da nanuma tiko keda o ira era gadreva mera lako i lomalagi mera vakataki keda, se vakacava? Ni vakatagedegede ni bula, o bula tale tu ga kina. Da lecava tiko keda me vaka ni da rarama ni tukutuku. E sega ni gadreva vakalevu na veisereki o koya. E gadreva sara ga vakalevu na veisereki o koya na tamata e gole tiko i valenilotu ena veisiga tabu. Baleta levu na gauna e sega ni vutuvut sara tu ga na noqu bula na icolacola ni bobula, kau sega ni vakila tu kina e dua na galala, se u vakila tu kina e dua na marau. Baleta na cava? Baleta na cava? E? Me raica na bibi ni tukutuku e wasea tiko kina na Kalou vei keda, se vakacava? Karua ni Pita, wase 2, tikina e 19. Karua ni Pita, wase 2, tikina e 19. Karua ni Pita na wase 2, ena tikina e 19. Ka vaka na kena rogo. Ni sa ka ni vakavinavinaka oqo, kevaka e dua sa vosota na rarawa, ni sa vakararawataki vakataudonu, ka ni sa via vinaka vua na Kalou. Ia, dou na dokai vakacava, kevaka dou sa vosota? Ni dou sa caka ca, ka sa vaculaki kina, ia kevaka dou sa caka vinaka, dou sa vakararawataki kina, ka dou vosota ga, oqo sa ka vinaka vua na Kalou. Vakaraitaka tiko na itukutuku na mataka nikua. Na ivakatagedegede ni bula sa lai bula kina e dua na tamata. Volavola tiko qo e dua na tamata quraqura na nona bula. Dau bole. E ka qo o koya. Ni gauna sa vakila kina o koya ni tu vata kei Karisito sa bula e lomana. Ke na veika rarawa kece sa vaka ka kamikamica tale tu. Sega ni vakila. Baleta ni sa mai bula tu e lomana na Karisito. Vakaraitaka tale tiko na itukutuku me baleta na bobula ena Roma na wase 6. Roma na wase 6, ena tikina e 16. Roma na wase 6, ena tikina e 16. Dou sa sega beka ni kila, kemudou yadua sa soli kemudou vua, mo dou nona tamata, mo dou talairawarawa vua. Dou sa nona tamata ga, dou sa talairawarawa kina, se ki na caka cala, mo dou mate kina, se ki na caka dodonu, mo dou vakadonui kina. Vakaraitaka tiko na tikina qo na nona bula e dua na bobula, ena wase 6, e? Ka vakaraitaka tiko vei keda ni na vakatulewa, o vakatulewa kina kei na digidigi. Na ka o digitaka mo talairawarawa kina, o koya sara ga ya o sa na bobula kina. E? Ka tiko ni tukutuku, dou sa talairawarawa se ki na cala mo dou mate kina, se ki na caka dodonu mo dou vakadonui kina, tikina 17. Ia, Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou, ni dou sa muria mai na vu ni yalomudou ko i kemudou na bobula ki na ivalavala ca, na ivakarau ni vakavuvuli dou sa vakatavulici kina. Ia, ni dou sa qai sereki mai na ivalavala ca, dou sa qai qarava na ivalavala dodonu. Vakavinavinakataka na itukutuku qo ena mataka nikua. Mai vosa, volavola sara tiko kina o Paula vei ira na lewe ni lotu mai Roma ena gauna oya. Eda qai veidutaitaka vata na veicolacola eso eda lako curuma ena dua na macawa. Ni lako mai na Siga Tabu, meda mai qaravi koya ka sokalou vei koya na dau ni veivakacegui. Eda na sotava na nona veivakalougatataki. Baleta na siga oqo e biuta vakatikitiki o koya vata kei na dua na ioloolo kei na loma, me vaka e vosa tiko kina na Vakatekivu na wase 2, ena tikina e 2 oya, tikina e 3. Na mataka ni vakavakarau kei na dua na Siga Tabu. Ni da kauta mai na vakanananu oqo vei keda ena mataka nikua. Vei keda na qasenivuli ni veikalasi ena noda veisoqosoqo lotu. Vakacava na vakanananu ni ka baleta na bobula oqo ena mataka nikua? Da vakarautaka tiko na noda bula. Vo wale ga oqo e vica na aua meda sa kidavaki kina e dua na Siga Tabu. Se vakacava? Sega ni noda na bolebole ena mataka nikua. Turaga, na icolacola ni lomaqu ena macawa oqo, au sega ni marautaka tiko na weka oqo ya. So na ka e basika mai na TV na macawa oqo, baleta beka na matanitu, baleta ira dau veiqaravi. Sega beka ni vinaka na veiqaravi vei koya na weka oqo ka tauvi koya tiko na COVID na macawa oqo. Sega ni vaka na ka keitou namaka. Sega ni li ni so na ka vaka oya e vakabobulataka tiko na noda vakasama ka da gadreva na veisereki mai vei koya na dau ni veivakacegui ena nona Siga Tabu. Emeni. Emeni. Dua gadreva mo wasea na nona vakanananu mataka nikua. Vinaka, qasenivuli. Vinaka. Da suka wale ga vakalailai i muri ena ivola ni Vakarua na kena mai tokaruataki tiko ena second generation na ilakolako mai Ijipita, na ilakolako i Kenani. Da na wilika na tikina e 12 me lako sobu me yacova na tikina e 15, e vakaraitaka na nona lai tokaruataka tiko kina na vakanananu ni vosa oqo na nanuma ka tiko na lesoni. Na Tusiti na rekitaki ni galala, e? Na galala ni noda vakananuma. Da wilika na tikina e, na nona lai tokaruataka na itukutuku oqo vei ira o Mosese, na tikina e 12, tukuni tu kina mo vakabauta. Ni laki cava na nona itukutuku me baleta na siga ni vakacegu, laki basika na tikina e 15. Sa qai lai tiko kina mo nanuma. Sa lai vakananuma o koya, sa sega ni tukuna o koya mo ni nanuma na siga ni vakacecegu. Mo ni vakatabuya na siga ni vakacecegu, mo ni vakabauta na siga ni vakacecegu, ka vakananuma na veivakabulai a cakava vei kemuni na Turaga. Ia na vuna e lai basi au lai kauta tiko, lai lauta tiko noqu vakasama qasenivuli ena mataka nikua. Na veivakabobulataki me vaka na veitikina o ni sa wilika oti mai. E vakananumi keda tiko na tamata ena veitekivu ni Siga Tabu taucoko meda nanuma tiko na bula, noda bula druka. E sa mai vosota, sa mai bokoca oti na Kalou, sa mai mate oti o Jisu ena kauveilatai. Ka vakananumi, ka vuqa sara na veika e rawa ni vakananumi keda kina. Eda na vakananuma lesu na veibuli, eda na vakananuma mai na nodra ilakolako na tamata ni Kalou. E vakananumi keda tale tiko ga ena gauna oqo ni bula eda lako curuma tiko oqo. Na Turaga sa mai bokoca oti na noda ivalavala ca. Ka da sa vakatokai kina meda sa luve ni Kalou, da sa vakatokai kina meda lewe ni vale mai lomalagi. Baleta na cava? Na nomu vakananuma ena loma ni siga ni vakacecegu, na ka talei sa mai vakayacora na Turaga kei na nomu bula. E dua na vakanananu e lauta tiko noqu vakasama qasenivuli. Vinaka vakalevu Soni. Na kena dua tale gadreva me wasea na nona vakanananu. Vinaka qasenivuli. Ia. Vosota, dua ga na vakanananu na baleta na Siga Tabu. Tukuni tiko kina, remember the Sabbath day, e? Kauti keda lesu tale na veibuli. O cei era tiko kina na gauna ni veibuli? Na Kalou duadua ga. Vinaka. Dua ya, Vata kei kena karua, ni da na sotava dina na taukei ni Siga Tabu na nona Siga Tabu, o keda na vakila na noda sereki. Eda sereki dina sara ga na colacola da kauta tu mai na ono na siga. Kevaka ni ko na vakila ni ko sereki dina na siga ya, o sa sotava sara ga na Kalou, na taukei ni Siga Tabu, na nona Siga Tabu. Au vakavinavinakataka beta ni e dua na siga oqo e sega tale ni da cakava kina dua tale cakacaka me da bobula kina na noda cakacaka. Sega tale ni da lai waritaka tiko ni da lai bobula vei na noda tama, na noda boso. Se da waritaka tiko na vasaqa ni veisiga. E dua na siga oqo e soli sara tu ga na gauna me da vakarokorokotaki koya, da nanumi koya, da sokalou koya. Ni da cakava ya, da vakamuria vavinaka, da vakila sara ga na sereki sara ga. Ni da sa sereki ya, vei keda, au vakabauta ni keda sega ni rawa vakadua tale da na sega tale ni waraka rawa na Siga Tabu koya da sa varu, the next Sabbath. Ni when you have that feeling, you have been, ni ko sa sereki na bobula. Da sega ni waraka rawa, ni so na gauna sa dau da vaqo, sa oti na Siga Tabu, wili. Sa da sega ni waraka rawa na Siga Tabu tale mai me da yaco vei. Vei au marautaka. Baleta ni ya na vanua ga da sereki kina, da dabe, da vakasamataka na kaukauwa ni Kalou kei na nona loloma vei keda, na nona mai mate me da bula. Au marautaka tale ga ni o koya e solia vei keda na galala. Dua na Kalou sa loloma, loloma dina na Kalou oqo. E solia vei keda na galala. Me da vatulewa, da vakarokorokotaka na nona Siga Tabu se da sega. Da nanuma na nona Siga Tabu se sega. Kevaka o koya Kalou sega ni loloma, o koya na cakava me keda, iko na vakamuria na tukuna o koya, you shall honor my Sabbath. Ia o koya na Kalou loloma, o koya tukuna qai nanuma na noqu siga ni vakacecegu. E vakaraitaka vei keda na Kalou loloma, na Kalou e, kevaka e keda tukuni ko loloma, o koya na solia vei keda na digidigi me da vakarokoroko vei koya se sega. Vinaka. Vinaka vakalevu. Toka. Toka. Dua na vakanananu vinaka, e? Vakacava na noda ni oti e dua na Siga Tabu? E vaka tu yani vakarau ni noda nanamaki, nomu sa vatavatai ira lago tale tu, so me totolo tale mai na Siga Tabu mai qo. Vakanananu, wasea tiko qasenivuli na macawa sa oti. Noda mosita na kena vakanadakui keda e dua na Siga Tabu. Au nanuma tiko na itukutuku talanoa na kena mai dola na ivola ni Lako Yani ena wase 2, ena tikina e 23, e? Ia ni sa oti e vuqa na yabaki sa qai mate na tui Ijipita. A ra sa vutugu na Isireli ena vuku ni nodra veivakasaurarataki. A ra sa tagi. A sa lako cake vua na Kalou na nodra tagi ena vuku ni nodra vakasaurarataki. A sa rogoca na nodra vutugu na Kalou. A sa nanuma na Kalou na nona vosa ni yalayala vei Eparama, vei Aisake, vei Jekope. A sa raici ira na Isireli na Kalou, a sa golevi ira na Kalou. Talanoa ni veivakabobulataki. Duidui na ka eda lako curuma. Turu ni wainimata, na tauvimate e sotavi tiko ena noda vanua oqo, biu cakacaka, ka vesuki keda. Kauta tani eso na galala eda dau marautaka e liu. Ka au marautaka na tikina oqo. Ena italanoa oqo da lako vakacuruma, ka da veiwasei tiko mai kina na vica na macawa sa oti oqo. Ena nona kena qai lai soli na vunau e 10 ena wase 20 sara oya ni Lako Yani. Ni oti e via tolu na vula na nodra ilakolako na Isireli ena loma ni lekutu. Nanuma tiko, 430 na yabaki na nodra tu voli oqo vakabobula e Ijipita. Sega ni guilecavi ira na Kalou. Se cava na ka e vakabobulataka tu na nomu vakasama ena mataka nikua? Me vakataka na ka e tukuni vei Keni oya. Ka e vaqo na itukutuku oqo. A ra sa vutugu na Isireli ena vuku ni nodra veivakasaurarataki. Ena vuku beka ni nodra vakabobulataki tiko. A ra tagi. A sa lako cake vua na Kalou. Kaya vaka na tikina 25. A sa raici ira na Isireli na Kalou. A sa golevi ira na Kalou. Baleta na cava? Baleta na ituvatuva levu ni na lako mai, ni na yaco me na lai basika mai o koya na dauniveivakacegui, me mai bula vakatamata vata kei ira. Vakavulica e dua na ikumukumu. Oti e tolu veimama na yabaki me ratou gole e vuravura taucoko ka mai kalougata kina, ka vosa tiko yani qo kei kemuni na vakarorogo, kei keda na lewe i vuravura. Ni tiko e dua na dauniveivakacegui ka se sega ni yali. E? Ka na itukutuku da wilika tiko ya. Joni na wase 4. Qau kakana meu kitaka na loma i Tamaqu. Nona gagadre o levu o lomalagi. Meda sotava na nona veivakacegui. Dua tale gadreva meu wasea e dua na vakanananu mataka nikua. Au vakalevu, Masta, e qasenivuli. Naka. Ni tou lesu tale vua na Vakatekivu, na wase 3. Rau se tiko e loma ni bai. Rau se bera ni biu mai daku ni bai. Naka. Na Joni 3:15. Sa yalataki vei rau e dua na gone. Koya na noda qaqa, vua na ulutaga da lakova tiko. Totoka. Yalataki vei rau, rau sa qai mai vakasulumi na tikina e 21. Vakasulumi mai loma ni bai, na isulu mai loma ni bai. Rau sa qai mai biu i tuba. Na iotioti ni tikina na wase 3. Sa sogo vei rau na matanikatuba, matamata, rau sa biu mai tuba, ni rau rai lesu, rau sa raica na yameyame ni buka sa veigoleyaki sa vaka na iseleiwau. Sa rua na itukutuku rau sa koto vata mai kei rau ena daku ni bai. Dua, mai loma ni bai. Na gauna sa kana kina o Atama, e taqai tolutaki mai me rawa ni qai kua ni vakacegu o Atama. Na agilosi ca mai curuma na gata, na manumanu. Na manumanu mai curumi yalewa. O yalewa sa qai mai vakadavori Atama. Sa kau laivi vua na vakacegu yani, sa taluva vua na isulu. Sa rau biu mai daku ni bai. Sa rai lesu na ikarua ni tukutuku vei Atama. Matai ni tukutuku mai loma ni bai, na gone yalataki. Na karua ni tukutuku, sa mai tukutuku e mata ni bai tuba, ni na oti na nona veilewai na gone yalataki. Na gone yalataki na qai vakacurumi koya tale i loma ni bai. Sa vakadeitaki rawa ga mai vei koya mai loma ni bai ni sa vakasului mai, o iko na gone ni loma ni bai tiko ga. Sa biu tuba me vaka tou vulica tiko qo na Luke 15, e, na kena iyaloyalo levu. Kena iyaloyalo vakamatalailaitaki. Sa biu mai tuba. Sa mai remand centre kina na vuravura qo. Kedatou sa mai waraka tu na veilewai qo. Sa sucu oti na gone. Sa ciqomi oti e vuravura qo, sa roqoti oti, sa caka vua na rogorogo, sa oti, sa mai vakayacora na cakacaka me vaka tou sa raica mai na 4:34 na Joni ya, na kena kakana me mai vakayacora na cakacaka na loma i Tamana. Sa lako mai, sa cakava oti mai lomalagi ki Kalivari. Kalivari sa lesu tale i lomalagi. Ko tou sa waraka tiko qo. Na veilewai sa caka tiko mai lomalagi. Baleta na karua ni ka yalataki vei rau o Atama. Ni sa rai lesu i matanikatuba o Atama, matamata sa sogo tu na yameyame ni buka, sa vaka na iseleiwau e veigoleyaki. Me na qai oti na veilewai qo, koya ga na gone a mai veilewai, ena qai mai vakacurumi rau tale i loma ni bai kei na nodrau kawa. Ko koya na itukutuku, tukutuku vinaka, e? Ko e sega ni oti rawa. Mai wawa tu qo, da mai wawa veilewai tu qo. Ko datou tiko qo, e? Me vaka tou sa raica tiko, da vulica tiko na Vola Tabu. Na ikaono, na veibuluti. Sega ni veibuluti. Na vitu, na solevu tabu. Kaono. Sa vo tiko ga qo e dua. Koya na ka me waraki tu i tuba qo. Eda kalougata ni curu mai tuba o Ivi vata kei Atama, na vitu na siga ya rau koto tiko mai vata kei rau. Na Siga Tabu. Dina ga ni a vakacegu mai loma ni bai. Ia sega ni yaga vei rau mai loma ni bai, sa qai mai yaga vei rau e daku ni bai. Kena ibalebale ke dua E gadreva na Siga Tabu, o kedatou na tiko e Daunibai, tou gadreva vakalevu na veivakacegui qo. Baleta me rawa ni tou wawa tiko, ke tou sega ni vakacegu, tou na sega ni waraka rawa na veilewai qo. Tou na sega ni rawa ni raica rawa tale ga na ituvatuva mai lomalagi, e? Ni tuvatuva mai lomalagi ni tou sarava tiko va na loma ni Vola Tabu da vulica tiko mai, mai lomalagi ki Kalivari, kacivaki ki na imatai ni gauna sa oti, ki lomalagi tale. Na ilakolako yani da raica na Vola Tabu, na matanikatuba e tiko ga mai na icabocabo ni soro. Ena lesu tale mai na ikarua ni gauna na icabocabo ni soro me kacivaki tale kina. Sa oti, sa qai oti vei keda. Sa da vakarau me da curu yani, me kauti keda tale i loma ni bai na gone yalataki. Vinaka vakalevu qasenivuli, tou yaco mada qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Amen, amen. Vinaka. Na veivakabobulataki vaka tou raica tiko ya, me ni qai mai laurai tiko na vakavatukana ni itukutuku mai na wase e 2 ni Lako Yani, e kina mai laurai tiko ena wase 12, e? Na siga era sa, era kania kina na kena magiti. Boro na dra ena mata ni katuba. Me ivakatakilakila, sega wale ga ni otioti ni ka rarawa a yaco vei ira mai Ijipita ni bera ni ra lako ena ilakolako e veikacivi kina na Kalou ki na vanua ga a yalataki vei ira. Vaka sa vakaraitaka tiko e vakamacala da sa rogoca oti oya. E? Marautaka na vakanananu e a qai mai vakavatukanataki oqo ena wase 12. Au kaya vaqo na tikina e 34: Ia dou vakabauta na ka oqo me ilesilesi vei iko kei ira na luvemu ka tawamudu. Kauta mai ke na value ni vuvale, sa vakataka tiko na vosa vakaperitania. Na bibi ni vuvale ena siga ni vakacegu. Tiko vakabobula. Ni ra na taroga na gone, a cava na ibalebale ni Siga Tabu? Ita, a cava e duatani tu kina na nodatou Siga Tabu? Io, ira era lelevu. E dua tu na kena valenilotu ena koro. A cava na ka eda dau talanoataka vei ira na gone ka ra na yaco me ra na maroroi tiko na dina oqo ena veigauna ni veisiga ni mataka? Vinaka. Vinaka. Ka bibi eda kauta mai na iyaloyalo oqo me kauta mai na iyaloyalo oqo vakavoleka sara vei au. E dua na tama, e dua na tina. Vei ira na gone. E? Na kana vata ni Lako Sivia vaka da sa vulica tiko mai na vica na macawa oqo. Wili kina na Siga Tabu. Era na taroga, ita, na vakacegu oqo, na mana, era kumuni ga ena siga vakarau. A cava na vuna e tou vavavi kina ena siga vakarau? Tou sega ni qai vavavi tu ni mataka vata kei ira na vo ni veivakabauta tale eso. A cava na ka eda na sauma kina na nodra vakataro ira na luveda? Emeni. E? Na veigacagaca lalai kece qo, kauta mai vei keda na vakacegu, se vakacava? Baleta na cava? Emeni. E tu na itukutuku qo ena Lako Yani 31, e? Qasenivuli. Mai karua. Karua, au ia takoso wale ga, e. Au, qo na, au sini, au vosa yani qo from my experience, e. Na ka e yaco sara ga vei au sara ga. Na gauna sa digidigi kina meu sa lako curuma na vakatatabu ena loma ni Siga Tabu, e. Sa raica na kena rarama, au sa cavuikalawa. Se ratou ka lalai sara na luvequ, sa oi kena kila vinaka, na luvequ cauravou, sa yabaki 21 tiko na yabaki qo. Sa gauna sa raica kina na vakacecegu na Siga Tabu, sa raica na kena rarama, sa cavuikalawa, ra se ka lalai na gone. Sa ratou raica tiko na kena bibi ni kau co, ni qai bera mai vaqo na Siga Tabu keitou sa dau waraka. Sa ratou raica tiko na luvequ ni ra sa ka lalai. Ra sini mai taroga, ra sini taroga o ira. E cava e duidui kina, me vaka na vakamacala o ni vakaraitaka tiko mai ya, e? Me da vakadewataka sobu tiko. Lako, ratou sa mai ka lelevu na luvequ. O keitou na ivakarau tu ni neitou bula vakaveitamani e tabu ni keitou volivoli ena Siga Tabu. Tabu. Keitou qai vo tu e dua na yau sa vavavi oti tu, sa mai wawa, sa lagalaga sere toka. Meu lesuva tiko ga na vakasama ke, ko na vakamacala o ni vakaraitaka tiko na vakasama ni kena vakadewataki sobu tiko na itukutuku bibi ni kena vakatabui na Siga Tabu. Sa lai lako yaco dua na gauna karua. Sa mai dede na noqu tiko na nona lotu na Kalou, sa vaka meu lewa qo na noqu Siga Tabu. Qo na neimami Siga Tabu na lotu ni Kavitu. Sa yali vakamalua yani kea na iyaloyalo ni Kalou. Kei na ka e cakava na Kalou, na nona veisereki, nona veivakauti mai ena bula bobula au a tu kina oya, au ni kila vinaka. Sa mai tu. Sa yaco dua na gauna sa ratou taro na luvequ. Ta, tou sa volivoli tale nikua. Sa raica ya. Ya na kena bibi. Ia, au vosa tiko qo, baleta ni da veitalanoa tiko qo valotu ni Kavitu. E? Au kerea na veivosoti vei ke vakarorogo tiko beka eso era sega ni, e se vakabauta tiko na itukutuku tou veitalanoa kina qo. Qo na ka dina sara ga e yaco. Ka sa lai yaco na gauna, ta, tou sa volivoli tale. Ta, tou sa baci cakava tale qo. Sa vasasaqa, sa waqa tale na buka ena loma ni Siga Tabu. Raica? Sa lai yaco na gauna me sa keitou vakatautaukeni keitou ena nona Siga Tabu na Kalou, qo na neitou. Sa yali vakadua na iyaloyalo ni Kalou kei na nona veisereki, kei na nona veivakauti mai. Sa dua na ka na kena mosi, tarai au. Na vakasama ya, ni ratou sa taro na luvequ. Kau via wasea yani kina ya karua. Keda meda veitalanoa, ni da sa veitalanoa tu na lewe ni lotu ni Kavitu na gauna qo. Sa dodonu me sa, au sega ni dau guilecava na ka e tukuna na qase levu sa ma vakacegu, Talatala Aseri. Keda na lotu ni Kavitu, ni da veitalanoataka tu na mataqali veitalanoa vaqo, sa 100 na kilomita tu i liu na noda vakasama. Kena ibalebale, sa dodonu da kakua ni vosataka wale tiko ga. Sa dodonu meda matanataka sara tiko ga ena vakabauta dina. Meda lesuva tale. Baleta na noda loloma, ko na loloma taumada sa vakayali te yani vei keda. Sega wale ga vei keda na lewe ni lotu. Qo na ka au raica, sa mai au lako mai au i loma qo. Au sa mai raici talatala ni sa vawaqabuka tiko ni Siga Tabu o Radini, sa ratou cici na sitoa na gone. Keitou tale ga, keitou sa bai vinakata tale ga me keitou cakava na ka ratou cakava tiko. Ya na iyaloyalo dina karua. Kena ibalebale, sega na veivuni na vanua qo, sega na veivuni. Na vuni. Sega na veivuni. O keda qo da sega ni susu mai na rarama qo, da qai mai raica ga i gaunisala. Io, ni sa vaya sa dodonu meda yadrayadravaki, meda lesu tale ki na vakasama. Au via tinia wale ga karua. Kila na cava? Na Kalou a vakabauti Atama kei Ivi me rau cakava tu, me rau tutaka tu na nona dina e loma ni were. Kila na cava? O rau sa qai vakadinadinataka sara ga o keda ni o na tamata e sega ni tu duadua. O rau sega ni rawa ni colata taudua na ilakolako, nona lakolako na Kalou. Na ibalebale, sa qai siro ga mai na Kalou me vaka na ivakamacala sa qai oti qo, sa mai vakalesui keda tale tiko na Kalou ena vanua e dodonu meda lako kina ya. Baleta o keda ga eda sega ni rawa ni tu duadua. We need the Holy Spirit ena veigauna kece sara me rawa ni direct-taki keda tiko na vanua dodonu ga meda lako tiko kina. Karua, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka. Totoka. Qasenivuli, au vakuria tiko ga na vakamacala totoka sa tiko mai. Vinaka. Au vakabauta ni sa ka bibi vei kedatou na qasenivuli kei ira ra vakarorogo tiko. Vosa kedatou veitalanoataka tiko na sereki. Na ka kece e vakayacora e dua na tamata, yani, e vakabauta na ena yavutaka tiko na nona sereki. Amen. Vakabulai. Amen. Rau veitacini vinaka kei na bula ni sereki na loloma. Aleluya. Ka na veivakasama sa wasei tiko mai totoka vakaoti. Ia, na nona vosa na Kalou vei Keni, e? Wase 2, wase 4, vaka ni tou sa veitalanoataka tiko. Tou vulica tale tiko ga mai na vale tabu, tou vulica tale tiko ga mai Na nona gadreva tiko ga na Kalou me tiko ena kedra maliwa na tamata, e? Amen. Na Yalo ni Kalou me tiko na kedra maliwa na tamata. Dina ga ra mai sota na Kalou o ira na tamata, basika na yalo rere, tiko tale ituvatuva ni Kalou e gadreva tiko me tiko na kedra maliwa. Keitou sa vulica tiko mai na nona vakaraitaka vei Mosese me tara e dua na vale ni gagadre levu ni lomana. Na nona vosa ni yalayala. Ia, na wase 4, ka yavutaki tiko kina na vakanananu, au vakuria wale tiko na vakasama toso sa lako tiko. A sa bera ni yaco na ka e vakayacora o Keni vei Epeli, sa vakasalataka oti na Kalou na loma i Keni. Ena wase kina 7, e? Sa wili vata qo. So au wilika. Kevaka ko sa caka vinaka, ko na sega li ni vinakati? Ia kevaka ko sa sega ni caka vinaka, sa koto na ivalavala ca ena mata ni katuba. Ia ena qaravi iko ko koya, ko na lewai koya tale ga. Dua na ka au vaka na mataka nikua, ni sa bera ni yaco. Amen. Bera ni yaco na noda waraka tiko na otioti ni solevu. Ni sa bera ni yaco na noda vakaraitaka tiko vei ira na luveda, sa vakasalataki keda oti na Kalou na choice. Amen. Sa vakasalataki keda oti na Kalou. Vakacava o digitaka? Tikina e 5 sa qai lai kaya o Epeli vei tacina kei Keni, daru lako mada na were. Sa raica vinaka na Kalou e vakarautaka ni keda tamata galala. E vakarautaka na katuba ni digidigi. Na tamata ga e digidigi cala e bobula. Tamata e digidigi vinaka. Amen. Vei Keni, ko tamata sereki. Qai rai tale tiko, soti au, wase 2 Pita, tikina e 11. Era sa yalataka vei ira na galala. Ia ko ira era sa vakabobulataki. Au vakabauta ni sini na nodatou na vakanananu. Na galala, ena vuku ni noda digidigi, e sega ni dua e bobula tiko na mataka nikua. Kena ibalebale au vakabauta ni na kalougata ni na dua na vakacegu dina tiko ena loma ni Siga Tabu sa lako curuma qo, kena vei Siga Tabu na so. Ka da na vakadeitaka tiko ni o keda tamata galala. Amen. Sa na Kalou na bula. Dua na domo lailai na rogo tiko, e? Amen. Haleluya. Amen. Ko na ka dodonu. Ena gauna da cavuikalawa kina na ka donu kei na ka vinaka, keda na kua ni vakacegu kina. Ia, ni da cavu ena yasana kadua, eda na bobula. Ena waraki keda tiko ena matanitu. Vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veiqaravi, vakauasivi na veivakasama eso vinaka sa lako tu. Na valevu qase. Na valevu. Na valevu qase. Varau mai so tu na noda lesoni na macawa oqo. Au marautaka dua na itukutuku e tiko ena wase 31 ni Lako Yani, ena tikina e 13. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, mo vosa tale ga vei ira na Isireli ka kaya, mo dou vakabauta vakaidina na noqu siga ni vakacegu. Ni sa ivakatakilakila vei kemudou, vei au tale ga, ena nomudou itabatamata kece ga, mo dou kila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui kemudou. Mo dou vakabauta kina na siga ni vakacegu, ni sa tubu vei kemudou. Ko ira kece ga sa vakacakacaka ena vakamatei vakaidina. Ko ira kece ga sa cakava kina e dua na cakacaka, ena butuduki tani na tamata oya mai vei ira na kai nona. Tikina e 17. Oqori na ivakatakilakila vei au kei ira na Isireli me tawamudu. Ni sa buli lomalagi kei vuravura ko Jiova ena siga e ono, ka sa vakacegu ena ikavitu ni siga, ka sa vakacegu, ka sa vakacegu. Sega li ni o gadreva mo tiki ni dua na ilakolako, tiki ni dua na ivakatakilakila e dei ka na tiko me tawamudu? Sa i koya na nona Siga Tabu na Kalou, na siga ni vakacegu, na siga eda mai sotavi koya kina, na dau ni veivakacegui. Totoka ya, se vakacava? E tu na drotini ni vakayacori e dua na qito levu mai Japani, ko se qai oti ga qo. Ra tu na drau na drotini oya, ena kilai tani tu ga na drotini ni noda vanua o Viti. The Noble Banner Blue. Baleta na cava? E dua tani na kena roka, e dua tani na kena ivakatakilakila. Amen. Ena kilai na matanitu ena nona drotini. Sega li ni o marautaka mo tiki ni dua na ikumukumu ka nona ivakatakilakila na Kalou? E kaya na Kalou, sega wale ga vei kemudou, vei au tale ga. O koya, vakataki koya. Nona ivakatakilakila ena iotioti ni gauna eda sa bula donuya tiko oqo. Vakananuma tiko o koya na bibi ni noda vakabauta. Tekivu mai na domo lailai, mo nanuma, mo nanuma. Amen. Mai tukuni qo vei Mosese, mo dou vakabauta. Keda dau vakatitiqataka tiko na ka me baleta na Siga Tabu. Ka me baleta na ivakatakilakila ni nona ikumukumu kei na vo na Kalou. Vakamasu vei keda ena mataka nikua, ni da lako curuma e dua na Siga Tabu vou, kei na ivalavala kei na maroroi. Vuabale kina na loloma ni Kalou vei keda. Amen. Me vaka e vakaraitaka na Karisito ena Joni na wase, ena Joni na wase, Joni wase 5 oya, ena nona ilakolako me lai veivakabulai tale ga. Se vakacava? Amen. E rogoca tiko o Jisu na tagi ni dua e davo sara tiko mai ena silisili oya. Muria o koya na katuba e muri. Caka tu na soqo levu ya mai Jerusalemi. Gadreva o koya me vakatetea na vakacegu oya vei dua e koya e gadreva dina tu. Se vakacava? Amen. Vakacava na Siga Tabu? Da dau toka ga vata kei keda. Vakayagataka na vosa oqo, confine-taki keda me rawa ni da vakatabui toka kina. Sega li ni o marautaka mo wasea na vakacegu oya vei dua tale na wekada? Dina. Emeni. Mo tukuna tale vua. Oqo na nona ivakatakilakila na Kalou. Oqo na ivalavala ni noda qarava na siga oqo. Da kauti ira na luveda mai na veigauna mai muri, eda sauma tu na nodra vakatataro ni da cakava na veika vinaka, me da vakatetea kina na vakacegu ya ni sa vuabale ena noda bula. Amen. Naka. Vakarau mai tini noda veiwasei ena mataka nikua. Baleta na vakabauta oya. Iperiu na wase 12 ena tikina e 2. Ka me da vakaraici Jisu, o koya sa vakatekivuna ena sauma tale ga na noda vakabauta. O koya, ena vuku ni marau sa viri tu e matana, sa vosota na kauveilatai, ka sa sega ni madua ni sa vakalialiai kina, ni sa qai tiko sobu ko koya ena liga imatau ni tikotiko vakaturaga ni Kalou. Sa voleka na noda vakabulai, se vakacava? Emeni. Aisea 58. Tawamudu ena vuravura oqo na nona ivakatakilakila na Kalou. Nona drotini ni qaqa o koya sa mai qaqa oti ena vukuda. Ka noda inuinui me da taura matua na vakabauta oqo. Baleta, emeni. Matai ni Siga Tabu mai lomalagi, au na gadreva mo mokoti Jisu mo kaya, Turaga, vinaka vakalevu. Emeni. Emeni. Na nomuni veivakatakilakilataki. Emeni. Ka maroroya na vakabauta oya me yacova na gauna e lesu mai kina. Isa, vinaka vakalevu karua. Emeni. Tini kina noda veiwasei ena mataka nikua. Na karua, sa sega ni yacova rawa sara ga na noda vakasama na loloma levu. Dina. Sara ga ni yacova rawa. E kauta mai vei keda na lolosi, na viatagi, eda marautaka tu na loloma levu ni Kalou. Emeni. Ni rawa ni da vakamacalataka rawa sara ga. Lailai na vosa e tu vei keda me da vakamacalataka kina na loloma ni Karisito. Emeni. Dina. Emeni. Ni noda masu vata ni da lako curuma na Siga Tabu nikua, da na vakarau veitosoyaki ni noda vakavakarau ena Siga Tabu. Ni noda masu vata ni da maroroya tiko na vakabauta oqo. Ni koya sa mai tekivuna ena sauma me vaka kina. Emeni. Era na kalougata tale ga kina o ira na wekada. Sureta tiko na duru ni lotu mai Nausori, naita na Kibo, ke rawa ni tinia noda vuli lesoni ena mataka nikua. Emeni. Na vale. Turaga, Vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ke o ni sa mai vulica na mataka vinaka nikua. Keimami veibolei. Keimami sa mai raica kena yaga kei na kena vinaka ni keimami maroroya na nomuni siga ni vakacecegu. Ia neimami Kalou, na veika kece ga oqori keimami kerea ki vei kemuni na veivakavukui, veivakarautaki vei keimami. Maroroya kina na nomuni siga ni vakacecegu. Ka vaka ni qai maroroi keimami na siga vinaka nikua. Maroroi keimami ena yakavi ni siga nikua. Me kidavaka nomuni siga ni vakacecegu. Haleluya. Ni qai liutaki keimami. Ni qai maroroi keimami. Keimami sega ni guilecavi ira o ira era sotava tiko na dredre. Era sotava tiko na nuiqawaqawa ena mataka vinaka nikua. Qai veisautaki ki vei ira. Ni sotava na veigagadre, sotava na nodra kerekere. Mo ni veivakarautaki, mo ni veivakataodeitaki ki vei ira ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka sara vakalevu na nomuni rogo masu. Vinaka sara vakalevu na nomuni vakarautaki keimami. Keimami kidavaka dua tale na nomuni Siga Tabu vinaka ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa qai cuva ka masu, dou caka keimami masuta. Na yaca ni bula, caka ni qaqa, caka ni Luvemuni ko Jisu, neimami Turaga. Ka yaco saka keimami iVakabula. Amen. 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 Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Sa domo tale tiko ni vakavinavinaka ena mataka nikua. Ena vatavata ni veiqaravi oqo. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai me rawa ni da mai veiwasei ena mataka nikua. Sa veisureti tale tiko ena mataka lailai ni mataka ena gauna vata oqo. Veiqaravi tiko vei keda o qasenivuli Navi, ka na tomani kina na noda na wasea vata na lesoni ni bera ni da na veiwasei ena nona Siga Tabu na Kalou. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Sa vakanuinui vinaka tiko na noda vakavakarau ena dua na Siga Tabu talei. E yacova na gauna oya, ni vakacegu vinaka, ni kalougata, ka me noda vata na vakacegu ni nona Siga Tabu. Amen. Na siga nikua.